Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrêtent nos pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Appelez de beaux jours sur Jérusalem, paix à tes tentes. Adviennent de beaux jours dans tes murs, paix à tes châteaux. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères et de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, où ruisselle le lait et le miel, et partout
vous y rassemblés, pour vous réjouir devant sa face, et vous rendrez grâce à son nom en disant: Tu nous conduis, Seigneur, vers la terre nouvelle, ô ruisselle le lait et le miel, et par ton sang, tu nous délivres de la mort. Psaume 41. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je ne veux pas que mes larmes, la nuit, le jour, moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai à la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante, Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur accorder le jour sa grâce, et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre les os, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour ils me disent, où est-il ton Dieu? As-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Psaume 76. Vers Dieu ma voix je crie, vers Dieu ma voix il m'entend. Au jour d'angoisse je cherchais le Seigneur, la nuit je tendais la main sans relâche. Je me souvenais de mon Dieu et gémissais,
je méditais, mon esprit défaillait. Tu retenais les paupières de mes yeux, j'étais troublé, je ne pouvais parler. Je pensais au jour d'autrefois, mes damnés séculaires me souvenaient. Je murmurais dans la nuit en mon cœur, je méditais, mon esprit interrogeait. Est-ce pour les siècles que Dieu rejette, qu'il cesse d'ajouter à sa faveur? Son amour est-il épuisé jusqu'à la fin, achevé pour les âges la parole? Est-ce que Dieu oublie d'avoir pitié, ou de colère ferme-t-il ses entrailles? Et je dis, voilà ce qui m'accable, elle est changée à droite du Très-Haut. Je me souviens des hauts faits du Seigneur, je me souviens d'autrefois de tes merveilles. Je me murmure toute ton œuvre, et sur tes hauts faits je médite. Ô Dieu, saintes sont tes voies, quel Dieu est grand comme Dieu. Toi, le Dieu qui fait merveille, tu fais savoir parmi les peuples ta force. Par ton bras tu rachetas ton peuple, les enfants de Jacob et de Joseph. Les eaux de vie, ô Dieu, les eaux de vie restent retournèrent. Les abîmes aussi s'agitaient, les nuées déversèrent les eaux. Les nuages donnèrent de la voix, des flèches aussi filaient. Voix de ton tonnerre en son roulement, tes éclairs illuminaient le monde. La terre s'agitait et tremblait, sur la mer passait ton chemin. Ton sentier sur les eaux innombrables, et tes traces nulles ne les connues. Tu guidas comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles et les siècles. Amen. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Psaume 112. Alléluia, loué serviteur du Seigneur. Louez le nom du Seigneur. Béni soit le nom du Seigneur, béni maintenant et à jamais. Tu levais au coucher du soleil. Loué soit le nom du Seigneur. Plus haut que tous les peuples, le Seigneur. Plus haut que les cieux, sa gloire. Qui est semblable à notre Dieu. Lui qui s'élève pour siéger. Qui est semblable à notre Dieu, qui descend aux forces éternes. De la poussière il relève le faible. Du fumier il retire le pauvre. Pour l'asseoir en compagnie de princes, en compagnie des princes de son peuple. Il assied la stérile en sa maison. Mère en ses fils heureuse. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit,
pour les siècles des siècles. Amen. Rendez grâce au Seigneur qui a fait toutes choses nouvelles dans le Christ, car éternel est son amour. Cantique de Judith, page 258. Chants, célébrons le Seigneur, chantons pour notre Dieu, un chant nouveau. Seigneur, tu es grand et glorieux, admirable de force et invincible. Que te serve ta création tout entière. Un mot de toi et c'est fait, tu envoies ton souffle et cela existe. Nul ne résiste à ta parole. Si la base des montagnes roule avec les eaux, si les rochers devant ta face fondent comme le cire. À ceux qui te craignent, tu restes favorable. Certes, c'est bien peu qu'un sacrifice de bonne odeur, et moins encore à la grâce qu'on offre en holocauste. Mais qui craint le Seigneur toujours sera grand. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. De l'abbé Couturier, l'unité voulue par le Christ. Il serait vain de vouloir songer à ce que se réalise d'abord l'unité des esprits dans la vérité et ensuite l'union des cœurs dans la charité. La vérité n'est appréhendée que par une âme préparée à la recevoir, qui déjà s'est livrée à elle, au moins par un début, si obscur soit-il, de désir et d'amour. La charité est le héros de la vérité. Le Verbe a commencé par la charité et l'humilité de l'incarnation, afin que dans la forme d'esclave, il gagnât les cœurs des hommes, seul moyen qu'il jugeait capable d'obtenir, à travers leur liberté, l'audience de leur esprit. Les chrétiens séparés n'ont pas d'autre modèle pour travailler tous ensemble à se comprendre. Il est bien évident que l'unité voulue par le Christ est une unité organique qui saisit et ramasse en lui l'âme humaine tout entière. L'unité des chrétiens comportera donc nécessairement, à travers une diversité de cultures qu'elle harmonisera, une unité de pensée, de foi, de credo, puisque en tous les chrétiens devra s'épanouir l'unique pensée de leur unique Christ. Mais là est le terme, non le début. Il y a des siècles que l'on fait de la controverse. D'excellents esprits, des savants, des génies même comme Leibniz et Bossuet s'y sont engagés, y ont dépensé leur énergie intellectuelle et toujours on s'est heurté à la humainement impossible. Il faudrait enfin commencer par le commencement. Dieu seul est le maître de l'impossible. Il faut donc que la masse chrétienne tout entière soit secouée par l'universelle prière des chrétiens jusqu'au tréfonds de sa profondeur. Qu'elle en éprouve un ébranlement surnaturel qui fasse craquer
tous les préjugés, se rectifier les points de vue raccourcis et faux, s'unifier les esprits dans la lumière éternelle de l'unique Christ. Ce sera comme une seconde Pentecôte descendant sur la chrétienté unanime dans la prière. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Le sabbat a été fait pour l'homme et non pas l'homme pour le sabbat. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Un jour de sabbat, Jésus marchait à travers les champs de blé, et ses disciples, chemin faisant, se mirent à arracher des épis. Les pharisiens lui disaient : « Regarde ce qu'ils font le jour du sabbat, ce n'est pas permis. » Jésus leur répond : « N'avez-vous jamais lu ce que fit David lorsqu'il fut dans le besoin et qu'il eut faim, lui et ses compagnons ? Au temps du prêtre Abiatar, il entra dans la maison de Dieu et mangea les pains de l'offrande que seuls les prêtres peuvent manger, et il en donna aussi à ses compagnons. » Jésus leur disait encore : « Le sabbat a été fait pour l'homme, et non pas l'homme pour le sabbat. Voilà pourquoi le Fils de l'homme est maître même du sabbat. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et leur suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de ne donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu,
soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu nous visites, Seigneur, dans la nuit, tu viens à notre rencontre, et notre cœur sera comme le jour, et nos chants comme la bonté du Seigneur. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu, trois fois saint, nous te louons, saint est le Père, source de toute sainteté, saint est le Fils, image du Père invisible, saint est l'Esprit, qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père, accorde-nous la grâce de la conversion du cœur, afin que nous puissions grandir entre chrétiens dans l'unité. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Éternel et tout-puissant, tu choisis les créatures les plus faibles pour confondre les puissances du monde. Tandis que nous célébrons l'anniversaire du martyre de Sainte Agnès, accorde-nous d'imiter sa fermeté dans la foi. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous